Trail tayo, trail. Fern? Pero huwag mo i-post ang pangalan, nagagalit yun. Okay. Sige tol, una na kayo tatlo. Sige, una kayo tol. Sundan kita tol. Sige, sundan kita. Yeah, Mikey following. The idol of all idols. First run. Yee! Chang. Oh yeah. Ha? Ay, puta hindi pa pala start yun. Limal na yun. Nagmulot na yung mata ko ron ah. No, gusto mo mawala brother? Hindi. Ano lang ako. Parang kuha ko yun. Sige. Gagalit kita. Ha? Sige. Okay. Sige. Mike, banat. Alright. Burn. Trail. Oh yeah, baby. Sige tol. Talba na tayo tol. Para pacing tayo. Yew! Oh yeah. Sarap na. Tol, distance tayo konti. Bana tol. Yun oh. Tinira. Tol, jump. Oh yeah, next time. I hate you next time. Respetuhin kita. Taas yun. Next time, isang rot pa natin. Isang tira pa natin. MJ, yun yung MJ oh. Ano yan? Basket yan, di ba? Walang bailout. Okay. Yan tayo. Say just. Sabi sa'yo. Just follow me. Sige. Unahin natin konti. Yeah. Nahin sila konti. Wala naman talon dyan eh, no? Wala na. Ah, sige, banat. Burn. Oh yeah. Oh yeah. Okay, banat. Oh yeah. Woo! Pucha. Dirt surfing, mother father. Dirt surfing. Sarap. Dirt surfing. Left, right. Surfing, nakakalula din ah. That's a porn section. Burn trail. May burn sa ending, may burn. Walang talon, no? Wala. Okay. Malas pero walang gap. Okay. Distance lang kasi steep. Oh yeah, okay. Yeah ba? Distance lang. Basta diretso lang, no?
Puta, pacing, brother. Oh shit, shit. Teka, may pumasok sa ano ko. May pumasok. Shit. Oh yeah. Tindi yun. Hindi pwede sa bata yun. So kayo. Up. So kayo. Outlet. Teka. So kayo. Pumasok yung ano, may pumasok na kahoy sa ano ko, gulong ko. Aray ko. Ayun pala. Nagsusulo. Ayun na yun. May pumasok na ano, pucha, kamuntik ako, nag-brake, nag-automatic brake. Ayun na yan. Burn. Sarap ah. The Garden. Malupit na garden to. Pag na-modulate mong brake mo, pwede kang mag-left dyan. Mabilis, diretso. Rollable naman eh. Tangina yun, no? Yan, dito, no? Parang roll naman yan, yung pangalawa na yan, no? Mas madali ito, yung first, yung medyo dapat ng speed. Yeah? Hindi ma-back off. Tangina yan, dyan ako nag-iisip eh. Mag-left ka na lang. Ha? Hindi, pag... Yung second, mas madali yung second, parang wala. Oh, yeah? Wala yung second. Yan mo yung mahirap, yan. Ito. Yan. Ito lang naman yun, no? Naka. Gitna. Yan. Tapos yun, kakaliwaan mo dito, no? Maski saan dyan, pwede. Wala yan. Isa lang yung section medyo spicy. Yeah. Let's go, let's do it. The garden. The rock garden here in Pleasant. Ito. Let's do it. Pagod na ako, inom mo tayo tubig. Let's do it. Kanya ko muna. Okay, hike yan. Dropping! Good job, bro! Kumalas pa ako. Sarap din ah. Kaldag. Grabe. Woo! Following Elvin. Neda. Bok. Yo. Grabe, chunky. Ay, gapo. Keep going. Tadlupit nun. Matindi yun.
Cucumber. Hindi. Yo! Yo! Sarap si. Oh, grabe. Mulat ang mata. Walang iya, lupet. Anong yan tol? Try dyan? Garden. Tangina, luwang mata. The garden. Yun yung pinaka-favorite trail ko dito ngayon. Shit! Lupit brother! Tangina niya mula taas hanggang baba. Kumalastangin pa ako dun konti sa taas yung kaldag. Ang bilis eh. Pero na-recover. Breaks mo. The garden. Hindi pwede swam bro. Ano yan, jump? Coming through. Ah! Morning. Hop. Flowy lang to. Flowy. Ha? Ha? Okay. Kailangan ng speed? Speed lang. Sa akin. Ano yung bisa ito? Ha? Salip. Walang tap yan.
Oh shit, motherfucker. Oh yeah. Oh daw. Yun na. Yan gabi na. Tabletop no? Nangyara mo, brother? Hindi ko nakita eh. Mike T and Elvin. Woo! Elvin. Tira. Yee! Tayo na lupit. Go Elvin. Idol. Let go. Let's go! Yun, pasok. Whew. Matindi to, pleasant to na to. Hindi ng mga gap niya. Pamatay. Doon lang ako sa pinaka easy. Pucha grabe. Ibabato ka eh. Natatlohan ko naman siya. Ayos lang. Kasunod na uli yung dalawa na malalaki. Lang niya. Ito, sabayan mo. Yun oh. Oh yeah. Oh yeah. Wala makita. Shit, mother father. You good? Pero kaya to. Ano nangyari, brother? Namreno ka. Lumubog ako dun eh. Nag-hesitate ka, sumunod ka sa kanila. Lumubog ako dun, brother. Oo. Good save, good save, good save. Nakatalon ako, brother. Putan, tindi mo. Meron kang ejector, ano tol? Exit. All good for Brady. Bok. Lumubog yung ano niya, front niya tol. Sumadsad. Ano lang yan, brother? Kasi nakatalon ako. It's a sign. Ano ba video, brother? It's a sign. It's a sign. But all good for Boss Lokdok. Putang galing ng bailout mo bro. Malupetis ka. Malupit si Bokbok mag bailout. Hindi na mga tawagin dito sa ano Descent ton matindi, hindi pang bata. Kapin ibiganin muna natin. Diyan po, yun o
Oh, shoot, sarap. Ganda nun ah. Next time, ibiganin mo natin. Isa na ako, yun, gapo. Yun, gapo. Ibiganin muna natin, baby. Ngayon sumabay sa kanila at backyard nila to. Pinsin, dropping na, susunod na at mahina na ang aking braso. Tail whip, drop. Oh shoot, masarap yun sana. Ayan po. Next time baby. Oh yeah. Good save, Brady. Good save ka dun. Tag-ina niya. Before done. So, mabuti lang ka. Nagano yun, boba yan ito. Oh, na-crash. Thank you for showing us your backyard. Malupit. Hindi pang bata-bata to. So, extension ka. Bok-bok, good save. Saan ka tamaan? Saan ka tamaan? Oh, Erlo, next time. Walang invite ngayon. Private to, private. Private. Brady, rito. Shoutout ka. Alam mo na, nasa vlogger tayo eh. Shoutout to Nars MTV. Yeah, that's Elvin. Puta ina, malupit yan. Bokbok, liga rito, bokbok. Puta ina, pauwi lang tayo na tayo. Yeah, baby. Madaming tumbling ngayon. Nars Mountain Bike. Puta ina, matindi to, Brad. Hindi pang baby, bro. Alright, shoutout. Pwede, kaya. You know. Tataas talaga yan eh. Yo. Kaya yan. Landing dito. Ito. Saan? Hindi man landing. Tingnan natin yung second. Putang ina. Okay? Tama na. Perfect.